Nyob zoo, nyob zoo rau cov phooj ywg thiab cov saib nej txhua leej txhua tus na yom. Xws li tias nag hmo no yog Tub Lis lawv tuaj nrog kuv ua si los yog lawv tuaj saib kuv ces peb kuj nyob ua si ib hnub thiab lawv kuj pw ntawm peb tsev no ib hmo no thiab ces nab nyuam qhuav sawv ntxov pem yuav zaub los ua tshais na. Es coj sawv daws saib kuv ua tshais rau peb noj, ces no muab nkawd yuav nrog kuv nyob thiab, ib chim peb mus noj tshoob. Ntshe nws nyob tias nyob ces nyob pem qi los ntag. Zoo na yom, hnub no ces lawv nyob ntawm Nkauj Lis no ib hnub no ho qab rau peb ces nyob theem nqi, tim nuj nqis ntau dhau nyob theem nqi. Tub Lis, koj ua tsi peb noj? Kuv, tej zaum kuv ua, kuv hauj zaub tsuag thiab kuv ua kees pas los yog tias ua ntses peb noj xwb. Ntxim qab heev. Kuv ua yam peb noj na, ua yam li kuv pais tos Neeb lawm kuv ua peb noj tos xwb. Nkauj Lis txawj zaub mov tshaj plaws na, twb tau noj ces ntshe yuav kav mus ib tsam. Tau txwm tuaj caum noj zaub mov. Ntev tsis tau noj. Tsam ib pliag Nkauj Lis mus yuav txiv tsis tau noj. Noj ces noj sij hawm noj. Nej mus ces kuv hnov, tus yuav poj niam los muaj, tus ua cas los muaj tag. Tiauj, tsav. Ces tam sim no Nkauj Lis kuj mus yuav tau cov niag zaub no los, ntawm no yog zaub ntsuab, ho no tauj dub, no yog pob kws, no yog nqaij, nqaij npua, thiab dos zaub xwb, nrog rau taub, taub ntxim hlub tiag. Tshav kub luaj li hnub no. Ne, hnub no tshav kub tiag os. Kuv tias hnub no tshav kub tiag os. Hais li tawv dog kuv txhawj txhawj qab. Hnub no koj cav tsis txhawj yom? Tej no tsis tau txaus, ho kuv txaus. Sab. Lawv kuv thov kom Neeb pab kuv nqa thoob dej no. Kuv niam tuaj pem os. Nqa mus ua cas? Ces nrog Nkauj Lis nqa thoob dej tag. Muab tua, muab tua. Nrog Nkauj Lis nqa thoob dej tag na, ces nrog qhov thaij rau dej saib. Ne, yuav xov tooj xov tav no twb tsis paub ntej. Kuv koj nqa lub thoob no koj ho tsis yog lub phiab, nqa mus hauv tsev. No muaj muaj zog tsis yog hauv tsev hauv koj. Coj txawb tim koj, txawb pem lub rooj xiav xiav pem. Ntawd, txawb ntawm koj. Es kuv qhia Neeb ua hauj lwm thiab. Hais dej rau hauv lub lauj kaub koj. Ntxuav mas, tso ib nta kiag. Kuv tsis tau pom Neeb ua hauj lwm li, kuv muab Neeb txib ua hauj lwm tso. Ntxiv, ntxiv thiab. Ntxiv tsis tau txaus. Tag nrho hauv koj laib. Lawv nej saib puas ntxim hlub. Neeb ua hauj lwm peb tsev Neeb cia yuav ua yeeg li. Ua kuv tsis tau txawv lub yias rau hauv rau. Tsis xov tes, muab ib tug no dig, muab ib tug pas no dig. Ntshe. Tes hlau twb tsis hais li qhov ib pliag koj tes dub. Tso kom ncaj kom tawm cov kav hlau hauv. Cov neeg hnyav 70 kis lus ua hauj lwm nchav lawm. Yuav yeej li los? Nej puas tau noj cov no dua? Los, nej tau noj dua? Noj. Yuav muab cov qe taub no coj hau zaub tsuag peb mam li ua ntses ua keem pas los yog ua ntses noj, ua ntses ua zaub qab na yom. Nej yog txiv neej nej twb tsis nyiam noj zaub tsuag yom? Ua nyiam tshaj plaws li, peb ces haj nyiam. Nyiam noj zaub tsuag ntag. Tej thaum kuv tuaj tom nej, kuv nyiam noj kuv pheej ua tas li, xav tias nej lam nrog kuv noj kom khwv na. Peb tsis nyiam koj zaub tsuag, thib ib nyiam. Tej me cov txiv neej nyiam noj yog lawv tias noj mov tsis muaj zaub tsuag mas yeej noj mov tsis qab li os, mas ib txhia tsis nyiam noj. Dag luaj li yom. Xyov. Pais tim hluas nkauj ces kom hluas nkauj kho chaw tau seb. Nej tuaj nyob peb no nej puas xav nyob? Xav. Xav. Nyob tau kaj siab ntxiag los zem ntxiag. Nej paub nyob tsis paub noj tag nrho. Paub tshaj. Kuv pom tshiab. Es nab nej puas tau liaj? Tej tias ua no tab sis mas mus saib tsis tau laib dej twb tsis tau ua. Koj tias tshuav koj ib tug kwv thiab los? Tshuav kuv ib tug kwv tab sis mas tus ntawd twb tsis paub ua liaj. Nws tuaj nyob pem cov yij pem vaj ntoo pem khawb kub pem. Ces pais ces koj pais xwb. Nrog me phob nkawd ua xwb. Kuv thiab ib tug kwv nyob tom tsev. Koj muaj ob tug kwv li na? Muaj ob tug kwv ib tug tij laug. Muaj ob tug kwv ib tug tij laug. Es koj tias tshuav ib tug kwv ntawm tsev. Es tshuav tus yuav poj niam nyob tom tsev. Tias koj tsis tias tus tij laug no nws. Koj tsis tias tij laug no nws, koj tias tus kwv los? Tus kwv mas, ib tug kwv yau kuv twb yuav poj niam. Dab, es tus ntawd nyob twg? Tus ntawd mus tawm tsev mus nyob pem dab tsi, pem Mab Tab pem. Ua koj muaj ib tug kwv yau koj yuav poj niam ntag. Ces nej muaj plaub kwv tij los? Ces tus nyob ntawm nej ntawm pem toj no ces yog tus tij laug hlob hlob kiag. Ces koj yog tus thib ob. Tus kawg thej ntsuav. Xav tias ntshe, thaum ntawd kuv pom koj kuv xav tias ntshe koj tub ntxawg. Ua ces yog. Yuav thaum twg tus kwv na? Twb yuav tau ntshe 4 xyoo los 5 xyoo no. Thaum twg koj yuav? Yog, kuv tsis muaj tus yuav kuv cas yuav. Nyob ua nrog laus no tas lub neej xwb. Peb sib ua luag ua nais npab zov zog. Koj ua puas tag cov koj ne? Ua ob lub xwb. Lub hauv tseg ua tseg. Tseg lwm thib. Noj tsis tag ces ib chim kuv tsis xav noj. Tsam koj los muaj ib lub cas? Ib lub 20. 20 na. Kuv nco nej lub tab laj Xam Nyej tshaj. Tub tab laj Xam Nyej muaj dab tsi li na? Es kuv nco lub kav laj na. Cov laj? Nco lub kav laj. Kav laj. Vas thiv ntawd na, kuv yog vas thiv ne. Es muaj khoom ntau yam. Cas muaj ntau, cas muaj ntau yam thiaj li xav tau. Muaj ib co niag khoom npaj noj. Cov ntawd ntab yog cov laj siab. Tab sis nkaus lawv tsis pom lawv muag cov tsiaj hav zoov lawv tua muag lawm na, xav tuaj yuav cov ntawd noj. Kuv nyiam noj nqaij nas. Tom thaj caum. Muaj mas lawv twb muag. Tim lawv tsis muag, tod lawv thiaj muag tsiaj nas los, muag nqaj los, muag mab los, ub no si. Tej thaum lawv tua laib tej tus mab loj loj coj los tso ntawm tab laj no. Qab li, tsis qab li. Hais tsis qab yam nqaij aub thiab. Tag kuv tau noj. Cas dag kuv laj tau noj no. Tsis tau noj dua lawm, xyov yog thaum me tej noj noj tsis nco qab xwb. Txhais koj. Kuv tsis tau noj nqaij mab, tab sis kuv noj nqaij nab qab dab tsi. Cov thaum me noj, lawv pais nrhiav puag nram kwj ha los, lawv ua nab qab dab tsi no na. Tus kheb tsis tsawg. Ntawd koj noj na. Tab sis noj thaum cov me tsis nco qab, thaum qab cas. Nco tias lawv noj tsis nco tias thaum qab cas. Cov niag tawv tib ntxhib. Kuv hauj lwm ntau, thaij tau video laj txiav tau ib qho video tso dhau. Tso tso dhau tso ces vas thwv ces tso lawm. Kuv tsis tau nqa, qab qab, yog tias rau tawm nas this ces thiaj sai, yog 20 nas this rov saud ces qab qab. Yog 20 tawm ces tsis qeeb yam mas, qhov twg yeej qeeb yam. Nyab lawv ua lwm ces nchuav kiag. Ces no ces Nkauj Lis muab tus ntses coj los ua tsev koj. Kuam cov niag nplai no tawm tag tsis qab kom lawv kuam, muab kuam tawm es yuav muab coj pais ua tsi ne, coj pais hau, ua ntses qaub peb noj. Ua ntses qaub, ntses qaub ua li cas? Kees pab. Hais lus Nplog ces ua kees pab, hais lus Hmoob ces kuj yog tias hau, hau kua. Ces thaum no kuv tuaj tuaj, kuv tuaj nej kuv ua peb noj. Teb teeb tej puag thaum kuv tuaj tuaj tom nej ntawd los txog tam no kuv twb tsis tau ua noj li. Ces tib rov qab ua dua. Muab nqa tuaj ua nej noj tas. Tag nrho tsis seem ib qho tsi li. Tam no neb rov qab tuaj mam li rov qab muab ua. Tau tuaj tas li, li thiaj ua. Tuaj tas li peb muab noj. Kuv yog kuv lub siab no ntawd txhob tag, kuv txhob ntshai tas nplooj, kuv yeej tuaj tom nej tas li tab sis. Txoj kev lav mus. Kuv twb tsis pom qab txoj kev lav. Lawv tias txoj kev lav, hnub peb tug niam tais qhia kuv tias txoj kev lav yog ntawm qhov kiag ntawm uas lub paj roj los. Uas yog ntawm lub paj roj no, txoj kev nce sab laug no na. Yog mas. Kiag ntawm ib sab paj roj no na. Txoj ntawd nce saud. Es kuv ntshai tsam kuv tuaj pais txoj kev no ces kuv ho tsis pom qab tias tsam tuaj mus yuam kev thiab puas muaj kev ncaim mus qhov twg qhov twg na. Muaj ncaim ob sab sis koj tuaj yaj qha txoj loj. Ces txoj kev no los yeej zoo ib yam li txoj ncaj qha ntawd tuaj tom nej tij. Zoo sab kev tsis tshua phem li, kev zoo. Rau qhov txoj ntawd tsis tshua, tsheb tsis tshua mus li. Txoj ntawd ces tuaj tshwm plaws puag tom xeem Nyij tod. Tej kuv tsis tau tuaj dua es kuv twb tsis kav tuaj na, thiab txoj ntawd pais tuaj ntshe deb zog. Ib nyuag deb tsawv tab sis koj zoo khiav tsheb zog, tsis muaj tsheb coob. Es Tub Lis twb tias yog tsis ua nam yog Tub Lis pais tsev ne. Tsis paub thiab, qhov no tej zaum lam hais. Kho kho siab Tub Lis, peb mus txog Tub Lis mas, yog nco Xeev Khuam no rov qab. Cas paub nyob, yog twb yog tus tsis paub nyob kom peb tuaj saib mus. Tub Lis hais rau kuv tias mus tsev los tsis paub nyob, yog tsis ua nam los yeej nyob tej no nrhiav lwm yam ua no. Kuv tuaj tom nej ib hnub kuv los txog tsev kuv tsis paub nyob. Tab sis mas nyob tsheej hli tsheej xyoo ces Ua, kuj li lawv rooj teb ntawd tsis xis nyob kiag li. Nyob raws, tsev ntxim nyob tau kho siab yom. Lawv nyob raws ntug kev. Ho ntxim ncho paj lug ntawd tej qhov rooj ntawd, dab tsi ne, tshauv to tog ntxim kho siab dhau. Tsev yeej nyob sib sib tuab yam li ntawd peb no raws kev los yog. Lawv nyob ua ib koog ib koog ib koog mus, muaj ib lub zos ib lub zos mus tab sis mas nws tsis tiab lawm, nws nyob raws cov niag roob hav ces ntxhab rau. Ces nyob ze ze kev tsheb lawv tej tsev na, yog tsheb los laj los nrau ntshe ntsoog lug lug. Ib co lawv cov tsev maj maj tsheb muab kuav lawm tej zuav tas li los nyob ze ntug kev. Tseem ceeb mas zaj ntawd cov tsheb los laj khiav heev ces kev puas puas thiab ncho paj tau zoo li. Peb los pw ib hmo ha. Peb pw ntawm Phu Khu ib hmo ces peb mus ces ncaj qha rau Luam Phab Npas ces peb pw Luam Phab Npas ib hmo ces peb rov qab los tsev ces peb los pw ib hmo thiaj li ces sawv ntxov ces peb thiaj los tsev. Peb mus vej me me ntsis, peb mus ces peb nres ntawd ces nres li tuaj li 10 tawm nas this peb rov qab mus. Twb tsis yog tias mus thoob thiaj zoo li peb caij tsheb mus ua si. Lam tias mus ua si tab sis mas mus yeej tsis ua si lawm, mus caij tsheb taug kev. Ua sab sab caij tsheb tsawv. Twb tsis yog tias yuav nres li so ib ob hnub mam rov qab mus, nres kiag mus kiag, nres kiag mus kiag. Sab sab. No yog ntses pas nis na. Lus Nplog lawv tias pas nis na. Lus Hmoob lawv tsis paub tias ntses dab tsi, tsuas paub tias pas nis. Peb xub no kuv tus nyab nkawd nyob Nruab Hlis, peb thiaj rauv ntsis no, peb thiaj rauv, peb rauv caij ntuj no rauv nteg no, lub caij no ces peb siv lub pob pais ua noj thaum no tau tim. Yog kawg. Pob pais los tej thaum ces no siv ciam tej thaum ua noj. Nkees xav ua qhov yooj yim. Qhov yooj yim xwb. Sawv li. Thaum ntawd kuv pom nej mus txiav taws qhov twg, qhov Tub Lis hais tias nej thauj taws rau nej. Peb mus txiav pob tod ub, twb tsis muaj li, peb mus txiav tej taws me me loj ntiv tes. Kuv pom nej kwv tej ya uas cav loj loj sav luaj nkaus li ncej tsev no xwb sav. Peb xawb yus nej cav lwj lwj nyob tej ntug teb. Cov ntoo pob pob. Peb caj tuav li. Noj tab sis mas nkees tuav. Ntshe twb tsis txawj tuav kua txob. Twb lub khoom, twb lub tsis khoom noj mov. Twb lub tsis khoom noj mov. Txhob txawj saib plab ntshe tsis noj thiab yom. Peb hnub nej pais ua, nej pais ua niam ub niag no tsis nyob tsev na, ib lwm yam lawm. Ces ib sij tuaj xauj tsev na ib lwm niag. Hav tsis nco kuv tias tsis dag. Koj yav tas los lawv tuaj nrog kuv nyob ntawd lawv kuj tsis pab. Tuaj txog teb chaws ntawd mas es thaum ub nej nyob ib zaug lub tsev ntawd ua ntej ib zaug no. Nyob thaum ntawd. Tub li nej nyob, tub li peb nyob ces tub li ho. Nej nyob ua nej cov nees nag hmo nej hais ntawd los? Yog kawg. Ntawd nej nyob. Ab, thaum ntawd npawg Pov thiab tub li thiab kuv ha. Tus npawg Pov yuav poj niam thiab Aib Zaj. Ces thaum nej tsis nyob lawm puas muaj neeg los txog nyob na? Thab muaj yom. Tsis muaj. Koj de cov dab tsi koj li? Zaub txhwb ntses. Hais cov koj. Kuv lab paub cov koj. Koj tsis zoo li kuv tus aib lawm, nyiam noj nqaij ntses, koj twb tsis paub cov no. Peb nyiam noj, peb tsis nyiam coj ub coj no. Peb noj ces peb hau ces rau roj rau ntses rau peb no ces noj. Tiag. Tso koj yog dab tsi? Tso koj niag tsob tsi ne tsis nyob qab. Cov no nws tsw tsw qab, nws rau cov nqaij ua thiab ua kua qab poob thiab ua kees pas no ces rau cov no. Thaum peb tsis muaj ib tso maj no ntawd yog tsis muaj cov no ces siv kiag maj no. Ua nkuj li nej cov no teem ntshav ciaj no mas ntxim qab rau muaj ib tais ntshav coj los teem saib ntshe. Ua ib tag kis laus no tsis txawj laib, ntshe lawv tshaib plab. Tiav yog tus no. Txhaum plaub. Mus ib hmos tsam no txhaum plaub lawv hu tuaj raws. Twb kom txiv txiaj me ntsis. Ne txhaum plaub tsis txiv txiaj, tau mus ua tsis ib hmos. Tsis txiaj li, me tub los.